Molo, wamkelekile. Kwesi sifundo ke sizawuthi senzeni imibuzo emininzi emidibene namalungu amela ifunction esizowajonga kwisazobe. Apha ke sizoqala ngokubeka ii-coordinates ngesilungu, indawo ame kuwo amalungu apha. Loo nto sizoyenza ngokuthatha amaxabiso akangxino u-x no-y ahambisana nelungu elithile. U-A ke ungxi, ixabiso likangxi elihambisana no-A, sijonga into yokuba ukude kangakanani ukuya ngasekhohlo okanye ukuya ngasekunene ukusuka eqandeni u-A. Ke sihamba indawo sitsiba kantandathu kayi-6 ukuya ngasekhohlo. Ke i-x coordinate ngesilungu yi-coordinate le ndawo ka-A, i-x coordinate ngu-negative 6 kuba sitsibe kayi-6 ukuya ngasekhohlo. Ke futhi sinyuke kane, sitsibe umgama ongango-4 ukunyuka. Ke i-y coordinate ngu-4 ka-A, i-coordinates ka-A ngu-negative 6 4. Eyokuqala ka-B, i-x, indawo ka-x ehambisana no-B ngu-7, i-y coordinate ngu-6 njengoba sitsiba kayi-6 ukunyuka ukuya kule ndawo kwi-y axis ehambisana no-B. Eyokuqala i-x axis kasi ngu-negative 8 kuba siya ngasekhohlo, sihamba umgama ongango-8 ukuya ngasekhohlo. Ke i-x coordinate ngu-negative 8, i-y coordinate ngu-negative 2 kuba sehla kabini ukusuka ku-0 ukuya kule ndawo kwi-y axis ehambisana no-C. Kwisazobe ezi ke i-coordinates ka-C ngu-negative 8 negative 2. Eka-D ke i-x coordinate ngu-4, i-y sisebenzisa nje, sisebenzisa indlela efanayo ukufumana amalungu la. I-y coordinate ke ngu-negative 7. Ke u-D ngu-4 negative 7 indawo yayo. U-E ngoku masimfunele elinye ibala. I-x coordinate, indawo ka-x ehambisana no-E ngu-5 kuba siya ngasekunene, sitsiba umgama ongango-5 kuya ngasekunene ukuyofika kuloo ndawo. Ke ngu-5. Futhi njengoba u-E ume kulo mgca olele ngecala, siyayazi into yoba uye i-y coordinate ngu-0. Ke ngoku lo mbuzo lo unumber 5 uthi fumanisa ukuba onke amalungu abekwe apha ezantsi zii-function na. Into eyokuqala ekumele uba siyiqonde apha yinto yokuba ubudlelwane phakathi kwamalungu asiyi-function xa kukho amaxabiso amabini aka-y komnye u-x qha. Umzekelo, uba bendizothi u-f ka-x u-y ulingene no-5 xa u-x elingene no-1 futhi okanye u-f ka-x ulingene no-6 xa u-x engu-1. Le nto ayikho tu, ayikho le nto, kuba isizathu kuba xa singenise u-1 asiyazi into yoba kuzophuma u-5 okanye kuzophuma u-6, ayikho indlela esinoyazi. Ke loo nto asiyi-function. Ke xa ingaba njena imeko, xa singenise u-x omnye kuvele o-y ababini abangafaniyo, siyayazi into yoba asiyi-function loo nto leyo, ubudlelwane obo asiyi-function. Ke masithi ke sijongeni le yokuqala, u-A. Ku-A kuthiwa ke ilungu lokuqala ngu-1 7, xa singenise u-1 kuzovela u-y engu-7. Esibini kuthiwa ke xa singenisa u-2 kuzovela u-7 futhi, loo nto yi-function, akho ngxaki apho. Kuthiwa mhlawumbi umzekelo uba besizothi u-f ka-x ulingene no-7 xa u-x engu-1 okanye u-2, loo nto yi-function, ayifani nale nto besiyibhale apha ecaleni. Akho ngxaki xa sifumana u-y ofanayo xa singenise o-x abangafaniyo, yi-function loo nto leyo. Ingxaki ifika xa sino-x abafanayo abavelisa o-y abangafaniyo, kuba ingxaki apho yinto yokuba xa singenise lwa x asiyazi into yokuba kuzovela bani. Apha siyayazi into yoba u-f ka-1 ngubani, siyayazi nento yokuba u-f ka-2 ngubani, bobabini ngo-7, akho ngxaki apho. Ke masiqhubeni ke. Ezi ezilandelayo zithi xa singenisa u-3 sizofumana u-8, naxa singenisa u-4 sizofumana u-8. Ke le function le ngu-8 xa u-x elingene no-4 okanye u-3. Ke le function nayo futhi ilingana no-9 xa singenisa u-5. Ke ku-a akukho ngxaki. Ingcazelo ye-function apha ku-a ke le esisanda ukuyibeka apha. Xa noba sifake ntoni, noba singenise u-x engu-1, u-2, u-3, u-4 okanye u-5, sizofumana ixabiso futhi kuzovela ubudlelwane oyi-function. Ke u-a yi-function loo nto leyo. U-b, masiyeni ku-b. Ku-b ke siyayibona into yokuba xa u-x engu-1, u-y ngu-1, futhi naxa u-x engu-1, u-y ngu-negative 1. Siyayibona into yoba ayikho loo nto, kuba bayenza into efanayo nale nto ebesiyibhale entla, le besithi asiyi-function, kuba le nto ithi le function izolingana no-1 xa u-x engu-1, futhi le function le izolingana no-negative 1 xa u-x engu-1. Niyayibona into yoba ayikho loo nto leyo. Ke ngoku uba besizofuna ukufumana u-f ka-1, besingazukwazi uba bekuzovela bani, besizothatha lo kokuqala okanye besizothatha eli lungu elesibini, asiyazi. Ke le yokuqala asiyi-function, I mean u-b, xolo, u-b asiyi-function ngenxa yaloo nto leyo, laa mthetho lwa. Elandelayo u-6, kuthiwa apha ke bhala phantsi ingcazelo okanye umthetho we-function wesazobe esi. Ke besinoyibhala ngeendlela ezininzi le nto. Singaqala ngokuthi f ka-x, besinoyibiza ngo-g ka-x okanye u-h ka-x, kodwa siqhela ukuqala no-f ka-x apha. Ke apha siyayibona into yoba sinomgca omnye okule ndawo apha khona u-x mkhulu ngakuno-0, futhi sinomgca omnye ome apha kule ndawo apha khona u-x mncinci ngakuno-0. Ke siyayibona into yoba apha kule function sinendawo enye apha khona i-function inkulu ngakuno-0, futhi nenye indawo apha khona u-x emncinci ngakuno-0. Ngokulandelayo ke ngoku masichazeni amalungu apha. Ke xa u-x engu-0, u-y ngu-0, xa u-x engu-2, u-y ngu-1, xa u-x engu-4, u-y ngu-2. Ke siyayibona into yoba ngathi u-x apha, noba u-x engubani, u-y uyihafu yaloo nto, kuba u-6 apha, xa u-x engu-6 apha, u-y ngu-3. Ke xa u-x emkhulu ngakuno-0, kuba lo mgca ukule ndawo apha khona u-x mkhulu ngakuno-0, apha kuloo ndawo u-y uyihafu ka-x. Ngapha ke sino-negative 2, xa u-x engu-negative 2, u-y ngu-1, xa u-x engu-negative 4, u-y ngu-positive 2. Ke siyabona uba apha xa u-y ungu-negative half ka-x, kuba u-y apha xa engu-1, siyabona into yoba ngu-negative half ka-negative 2. Ngoku nake sizozama ukuyibeka kakuhle le nto. Andithi apha ngentla siyohluke ngokuqala ngokujonga apha khona u-x emkhulu ngakuno-0, saphinda sajonga le ndawo apha khona u-x mncinci ngakuno-0. Ngoku sizovela sebenzise ixabiso elipheleleyo lika-x, siphindaphinde loo nto kayihafu, kuba loo nto iyasebenza emaxabisweni apositive, kuba ixabiso elipheleleyo lika-positive x ingaba ingu-x, nayo isinike laa half ophindaphindwe kayi-x. Futhi iyasebenza nasemaxabisweni a-negative, kuba ixabiso elipheleleyo lika-x lingaba lingu-negative x, nayo isinike le nto le engu-negative half ophindaphindwe kayi-x. Ke loo nto ingasinika i-function. Kunumber 10 ke kuthiwa ke sebenzisa umgca omenqo ukuvavanya ukufumanisa uba into yokuba izazobe ezi ezibekwe apha ezantsi zimela i-function na. Loo nto ke izawusinceda ngokwenza le nto ebesiyenze kulo mbuzo wokuqala, ukufumanisa uba into ubudlelwane umela i-function na. Into andithi imela i-function xa kukho ixabiso elinye lika-y eliphumayo xa singenisa u-x omnye. Kuyalandela ke ukuba kumele sibekwazi ukubeka umgca omengqo nakweyiphi indawo nakwisazobe sethu. Kumele lo mgca lo omengqo esiwubekayo busike endaweni enye qha isazobe sethu. Loo nto ke izosixelela into yoba isazobe esi simele i-function. Kumele lo mgca ume ngqo usike nje kanye qha isazobe sethu, kuba loo nto izosixelela uba yi-function. Ke le nto yi-function kuba noba siyibeke phi le nto le yethu, noba siwubeke phi lo mgca lo ume ngqo, sizoyibona into yoba isika kanye qha igrafu yethu. Ke loo nto iyasixelela uba imela i-function le nto le. Kuphi apha siyayibona into yoba isazobe sethu sisikwa kabini xa sikrwele lo mgca lo ome ngqo wethu. Loo nto ke ithetha into yokuba u-f ka-2 apha, kuba xa sikrwele ku-f ka-2 lo mgca wethu, uthetha uba u-f ka-2 angaba elingene mhlawumbi no-1.9 okanye angaba elingene no-negative 1.9. Yi-function loo nto leyo? Hayi, kuba asiyazi into yoba xa singenise u-2 kwi-function yethu kuzovela u-1.9 okanye u-negative 1.9. Asiyazi. Noba siwubeke phi lo mgca wethu ome ngqo, siyayibona into yoba kuvela amaxabiso amabini aka-y. Ke asiyi-function loo nto leyo, kuba amaxabiso aka-y avelayo mabini. Futhi lo mgca lo ome ngqo uyisika kabini isazobe sethu. Ke asiyi-function loo nto leyo. Sokubona phambili.